اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله وبالله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Muhammad Yusuf, yang mudah-mudahan beliau diberikan sehat walafiat, zahir batin, jasmaniah, rohaniah, panjang umur, diberikan rezeki yang barakah, dan ilmu-ilmu yang beliau sampaikan ada barakahnya, manfaatnya untuk kita semua. Dan mudah-mudahan tican husnul khatimah. Para tuan guru yang lain yang tiang hormati, para asatiz, dan juga tiang hormati Al-Ustaz Al-Mukarram Ustaz Haji Muhammad Hambali, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh adat, tokoh pemuda, niniq mamiq, bapak ibu, hadirin kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Pertama-tama ngiring mengucapkan alhamdulillah, puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq masih ican tiang pelungguh kesehatan keafiatan, masih ican tiang pelungguh nikmat iman, Islam, tauhid, ma'rifat, sampai di kegaleng di taoq saq mulie niki tiang pelungguh boleh hadir dalam rangka kita sama-sama bersilaturahmi, sama-sama kita hadir dan menghadiri acara, menghadiri majelis ilmu, majelis yang mulia, majelis yang agung. Tidak ada majelis yang lebih mulia selain daripada majelis ilmu. Kita bicarakan ilmunya Allah sebagai bekal tiang pelungguh untuk taqarrub dan ta'abbud, untuk mendekatkan diri dan mengabdi kepada Allah. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada siang hari ini tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat dan salam ngiring aturkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sama-sama kita mengucapkan salawat. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Mudah-mudahan dengan salawat yang senantiasa yang pelungguh baca setiap hari, setiap saat, menjadi wasilah perantara penyampi tiang pelungguh kepada ma'rifatullah dan untuk memperoleh syafaatul uzma nanti pada hari kiamat. Alhamdulillah, uleq jelo kegaleng jam detik niki tiang pelungguh masih tican kesehatan, masih tican keafiatan, masih tican hidup, masih tican nikmat, tao teterima nikmat, tao tenikmati nikmat. Kehadiran tiang pelungguh leq taoq semulie majelis ilmu. Kita bicarakan yang mulia, ilmunya Allah untuk menghadap kepada Yang Maha Mulia, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu bentuk menggunakan, memanfaatkan nikmat sehat, nikmat tenaga, nikmat umur, dan nikmat-nikmat yang lain. Tebersyukur tipaq Neneq saq masih tegerahan hati angen te hadir leq majelis ilmu. Uleq kegaleng niki kadang-kadang lueq kesibukan, lueq kerepotan, lueq pegawean, araq jaq telumbar, araq hajat. Laguq, alhamdulillah, mauq tinggalan semendaq niki, mauq sisihan waktu demi untuk hadir dalam majelis ilmu. Majelis ilmu bahasa Arab, Ibu. Hah? Nah, majelis ilmu niki bahasa Arab. Laguq mangkin seniman tiang nyampeang lebih lanjut, mun tiang jaq beketuan tipaq pelungguh Ibu. Ibu, sehat? Luar dalem sehat? Nah, bapak-bapak sehat masih nggih? Alhamdulillah. Sehat luar dalem nggih? Bawah atas sehat nggih? Alhamdulillah. Nah, jari mangkin ada satu besar tiang nyampeang kan nggih. Amun dah tarik sehat, sehat. Amun kurang sehat, kadang-kadang terganggu tengaji. Jaga tengaji terganggu. Ini kadang-kadang sekali sebenarnya udah ketelosok. Belah balik. Nah, kan terganggu, kurang sehat, darah. Nah, yang buat mangkin, amun dah sehat, mulai ngaji. Nggih. Jamaq-jamaq dan ngaji, Bu. Nah, jamaq-jamaq. Majelis ilmu bahasa Arab, Ibu. Hah? Amun base tiang pelungguh niki taoq temelinggih. Hah? Majelis niki melinggih, taoq temelinggih. Ye kene. Amun secara bahasa pondok pesantren, majelis niki isim makan, taoq temelinggih. Nah, taoq temelinggih niki lueq. Baraq niki majelis ilmu aran. Niki mbe? Sehingga taoq temelinggih niki kebicara ilmu. Ini kadang-kadang kumpul laun jamaah laki. Araq dulang leq julu, kance 10, kance 15. Majelis roah araq. Nah, ini kadang-kadang laun araq jaq mupakatan, araq jaq bicara atau putusan, kance batur majelis musyawarah. Nggih. Nah, kadang-kadang pelungguh di temelinggih, di bawah pauk, kance tempat, kance terime, pangpung, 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 macem lain raos, majelis bawah pauk. Nah, mangkin niki majelis ilmu. Selueq majelis niki saq paling mulie adalah majelis ilmu. Temelinggih semendaq baraq sekali base Nabi, tebicara ilmu, afdalu min an tusalliya arfa rak'atin tatawwu'an. Temelinggih mangkin semendaq tebicara ilmu, amun tabandingan kance sembahyang 1000 rakaat, masih solahan temelinggih semendaq bicara ilmu. Pedas? Nah, sembahyang 1000 rakaat sampun, Ibu? Sampun 1000 rakaat sekaligus jari di dalam. Hah? 500 rakaat sampun. Ini dua. 100 rakaat. Ini dua. 50 rakaat. Saq biase, saq bau side gawe bulan Ramadan, 23 rakaat. 20 sembahyang tarawih, telu sembahyang witir. Niki doang saq 23 niki babar-abar. Ini kadang-kadang batur minta dateng jebak masjid beketuan, sai jari imam. Amun ke melah jaq burung, tembak. Kali 1000 rakaat malik. Nah, laguq mangkin temelinggih semenaq kebicara ilmu masih solahan kebanding kaji sembahyang 1000 rakaat. Nah, ie keuntungan tiang pelungguh tahan di majelis ilmu. Alhamdulillah, tiang pelungguh saq biase tiruq. Saq tujuan pertame tiang pelungguh asiq tecari rezeki. Ye. Ini kadang-kadang batur nunas oleq tuan guru, oleq ustaz, amal-amalan adeq saq lancar rezeki. Nah, adeq bedagang, araq bae pupuk, adeq saq ngelek dengan beli. Nah, ye. Nah, ini kadang-kadang nunas kebantuan. Bantuan leq pade manusie, kadang-kadang bantuan kepada Allah. Saq setiap saat tiang pelungguh bace Fatihah, ie nunas leq Neneq, "Wa iyyaka nasta'in." Nah, laguq mangkin saq tican kebantuan isiq Neneq, tican rezeki, tican kemenangan, napi juaq, napi posisi tiang pelungguh, araq empat, ie catatan, ie syarat tiang pelungguh niki ampun mauq saq telu. Sai-sai kayun, beraq bekas sekali base Nabi, tunsaru, diberikan pertolongan. Wa tujbaru, diberikan kemenangan. Wa turzaqu, diberikan rezeki. Araq empat, ie syarat tiang pelungguh niki mauq pertolongan Allah, tican rezeki, tican kemenangan. Saq pertame, baraq sekali base Nabi, "Tubu ilallah qabla an tamutu." Bertobat kepada Allah sebelum mati. Ya. Niki wah entan mangkin bertobat kepada Allah. Napi arti taubat? Arti taubat niki adalah inabah, kembali. Mbe leq jaq tulak? Tulak niki araq due leq jaq tulak. Kembali ke jalan yang benar dan kembali kepada Allah. Jalan taubat. Ie kembe ampun tesuruq taubat siq Nabi, tesuruq taubat siq Neneq, lantaran kebanyakan manusie niki ie kepusaq. Ha? Ie kepusaq. Amun kepusaq, harus tulak. Nah, mangkin tiang pelungguh niki bedoe tawang. Awak niki ie siq kepusaq, ie siq gawe dose, neme doh sadar, mudah taubat, berarti kembali kepada jalan yang benar. Awak tiang pelungguh, rage tiang pelungguh araq 12 anggote saq gawe solah, gawe lengit. Araq 12. Paham, Ibu? Araq 12. Mbe saq 12? Gawe solah, lauq kelambian gawe lengit. Kelambian ngengos ketimbang menghadap Allah. Saq 12 niki, ie gawe solah, ie gawe salah, saq sejelo 12 jam, kemalem 12 jam, setahun 12 bulan. Mbe saq 12? Pertame, due penenteng. Due kentok. Pire, Ibu? Empat. Due luang idung. Sekeq biwih. Due ime. Due dae. Sekeq leq bawaq. Boyaqan diriq telaun leq bedoe. Ndeq tao rue. Ie berhelm jari, ie kebos jari. Pedas. Ie saq kelambian gawe dose. 12 jam kenjelo, 12 jam kemalem, 12 bulan setahun. Ie saq kepusat. Nah, ie ampun mangkin tiang pelungguh niki bertaubat. Arti bertaubat, kembali ke jalan yang benar. Biase males sembahyang subuh aru-aru. Ha? Biase males sembahyang subuh aru-aru. Nimin azan, males tuis. Nimin kam Nimin kamaq masih teberegah. Kan kirang teberegah, Ibu. Nyeket semesare kemalem, nimin ngebangun leq masjid, leq musala, napi ongkat? Oleq musala, oleq masjid. As-salatu khairum minan naum. Dengah-dengah ngebang, mu masih teberegah, baruq saq ngebang, ndeqman-man. Ye. Nimin kamaq degah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Dengah aro ndeqman-man, naning saq kamaq. Nah, amun temasih beregah, berarti ndeq teman taubat. Ie jaq taubatan mangkin wah saq beregah. Ndeq teman berjalan kepada jalan yang benar. Kan ini separo ndeq mindah hingga sembahyang batur leq masjid, leq musala, selesai zikir sampai selawatan selesai, ie tu ngase. Hah? Maka-maka ngase tinjot. Padahal tiwe jeluk, langsung melecat. Laguq ndeq melecat tipaq jeding, jendele tipaq melecat. Bukaq jendele, masih peteng, tulak betipaq. Nah, berarti niki adalah ndeqman bertaubat. Ye. Nah, ie ampun mangkin paling tidak rase temales niki, ie saq taubatan adeq saq ini rajin. Nah, rajin sembahyang subuh aru-aru. Sehingga mun taq bait mangkin secare ilmu colok. Hah? Ilmu kendel, ilmu seneng. Hah? Amun taq bait mangkin tiang pelungguh niki at sembahyang subuh due rekaat pada sekali base Nabi, "Khairum minad dunya wa ma fiha." Masih solahan sembahyang due rekaat subuh ketimbang dunie lan pengisi. Coba. Sembahyang subuh due rekaat masih lebih baik daripada dunia dan isi-isinya. Kumpulan mangkin barang-barang saq mewah, emas, inten, berlian, mobil saq mewah, pesawat, kumpulan leq dunie niki, amun taq banding kance sembahyang subuh due rekaat, masih solahan sembahyang subuh due rekaat kance saq selapuqan baruq. Ye. Ie kelebihan sembahyang subuh. Nah, ie ampun mangkin tiang pelungguh, amun tah kaimun, amun tah napi aran wikan, kelebihan sembahyang subuh, mu mangkin adeq sampunan taq kelembang malik. Hah? Nimin ngebang leq masjid, leq musala, langsung tuis. Laguq biase araq jaq tiang pelungguh, beratur tiang saq baruq. Nimin wah ngebang leq masjid, araq bae saq panggel-panggel. Hah? Sakit teken. Ini kadang-kadang perenteng masih keras. Hah? Jangankan Tuan Guru Lombok, ulama Lombok, jaq sampean. Andin dateng misal mangkin bilang masjid ulama Mekah kaji 10. Hah? Mun pidato, berdiri. Munggah jang suhulan hadis saq baruq. Sopoq ulama bebase, "Rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Sembahyang subuh due rekaat masih solahan kance dunie lan isi. Ulama saq kedue, ie siq sampean. Ulama saq ketelu, ie siq sampean. Sampe ulama ke-10, ie siq sampean. Insya Allah bade-bade ke masih takro. Nah, araq subuh. Ye kembe, simaq ndeqman pedas ruen, dunie lantong isin. Ndeqman pedas ruen pahale sembahyang subuh, saq masih solahan dunie lantong isin. Laguq andin dateng dengan cakre, ndeq naraq bejubah. Kadang-kadang beselane dah jengku, tangkung leder, jauq koper, isin kepeng, pidato leq masjid. Sai-sai sembahyang subuh lemaq aru-aru, jaq mauq pade mauq kepeng pade 5 jute. Insya Allah, ruk lawang masjid aru-aru. Ie kembe, sengaq ie pedas ruen beaq-beaq 5 jute. Ha? Amun ta masih sampean hadis saq kene masih solahan pahale sembahyang subuh due rekaat ketimbang dunie lantong isi. Sengaq ndeqman tao ruen sembahyang subuh pahale due rekaat. Ha, ijo jage, ye beaq jage. Ie ampun masih kerok. Ye. Ingat, Ibu, andin taq misal mangkin mesare bilang jelo bilang kelemaq. Nyangke dah toe suah tengari kelemaq sembahyang subuh. Ini sampai tiuq jelo ampun sembahyang. Ndeq naraq nuut napi-napi. Ha? Ndeq naraq nuut napi-napi. Jaq temauq pahale subuh ndeq temauq. Atau bayak duren dah tejuluq jaq batu. Ha? At lalo meken uwah kelembang. Ndeq naraq nuut napi-napi. Cume enggaq nuut rezeki. Basen jike daye tain mate. Ha? Rezeki mauq tain mate. Adeq kumpulan tain mate bilang kelemaq, mauq tejauq jok peken pire sekilo. Enggaq nah mauq kelembang araq subuh. Nah, ye mun mangkin tiang pelungguh niki bertaubat, mungkin rui julu nui, tiang pelungguh niki ini tekelembang. Ini temales. Ha? Supaya aru-aru. Nah, mangkin ie kene bertaubat. Males niki telangan, adeq dateng rajin ibadah. Pak, pedas? Alhamdulillah. Nah, saq taubat niki mangkin, berarti tiang saq baruq, anggote awak saq 12. Penenteng ini kadang nyerempet-nyerempet. Biwih kadang-kadang ini nyerempet-nyerempet. Ye. Amun penenteng biase jamaah laki, ie taoq becat mauq dose. Amun jamaah ibu, ibu-ibu saq tinggal dait ente. Amun riki yang ini tenara. Ha? Biwih becat mauq. Ha? Nah, amun jamaah laki penenteng, sengaq setiap tesugul tiang pelungguh niki, amun temame, pasti temauq. Napi temauq? Temauq dengan nine besengkaro. Ha? Mbe jaq lumbar? Lumbar jok suwete, lumbar jok peraye, lumbar jok, napi aran? Jok cakre. Nemin sugul dengan mobil, nemin bukaq penenteng, kesenggitan dengan nine. Pakaian jaq solah, mahal pakaian, mall taoq tebeli, kadang-kadang ndeqman jari. Hah? Ini bungkak ndeqman jari, dade ndeqman jari, kelelek ndeqman araq. Ie ampun care laeq, pakaian saq kelelek niki teparan pakaian Yukinsi. Wikan. Wikan. Kan saq ndeq kelelek. Bahase Inggris, you, kamu, can, dapat, see, melihat. Ie kene pakaian saq ndeq kelelek, berarti kamu dapat melihat kain kelelek. Tadi nampian si batur. Nemin araq ngoneq dateng malik pakaian, bungkak ndeq bedoe, dade ndeq naraq, gantung ndeq bedoe. Hah? Ie saq parapan lalo. Parapan terus. Laguq tujuh, tujuh dateng besadak. Ie serioqan siq dengan mame. Amun serioqan, nemin langsung ngengos. Ndeq mauq dose. Nah, yang berbahasa al-ula laka wassani alaika. Pandangan yang pertama adalah untukmu, pandangan yang kedua dosa untukmu. Amun pandangan pertama niki ndeq sengaje, kebetulan ie tu penyerioq, tu langsung tengos, berarti saq pertama niki termasuk bonus. Ndeq araq dose. Nah, lamun mangkin ndeq mindah ngengos, muq masih kenyambung, muq tulak kemaliq, ie tu dose saq tulak niki. Ye. Atau sekali nyerioq, ndeq serioq, ndeq ngengos. Sekali nyerioq, lu kemomotan. Pade kene due kali. Nah, ie mangkin tiang pelungguh niki, ie saq taubatan julu. Ie kembe, sengaq penyerioq niki adalah sahmun masmumun, base Nabi. Panah yang beracun min sihamil iblisil marjum, termasuk panah iblis yang dirjam. Sengaq setiap napi saq teserioq niki, ie pasti begambar leq ate. Li'annaha tad'u ilal fikri. Sengaq pandangan niki membawa kepada pikiran, perenungan, hayalan. Wa innal fikra yad'u ila zina. Amun dah berinten, amun dah menghayal, kadang-kadang jatuh jok zina. Sehingga apabila teserioq mangkin, napi yang teserioq niki pasti begambar leq ate. Coba. Ane telumbar meken jok suite, lumbar meken jok cakre, tebeli pakaian, tame leq mall, demi temantok dateng gedeng te masing-masing, insyaallah masih begambar cakre kance suite, kance pakaian napi saq tebeli baru. Ye. Ie jadi gangguan batin. Ie ampun mangkin tiang pelungguh niki pandang sekedar hajat. Terus, sampai dalam ibadah tiang pelungguh niki terganggu. Terganggu ibadah. Misal, lumbar meken jok cakre, tame leq mall, tame leq peken, beli napi juaq, beli pakaian, jilbab, beli sepatu, beli emas. Baris demi dateng gedeng, demi sembahyang Zohor, ie siq teraos dalem ate. Biwih jaq muni kene alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Laguq leq ate niki masih begambar cakre. Ye. Girang bareng niki. Angkaq biase manusie niki sembahyang, kadang-kadang sembahyang berencana. Jika sembahyang berencana, baik gambaran. Biase leq deriki mbe lumbar tembekan. Bejeruk, nggih. Jelo Rebo, nggih. Nemeng kelemaq subuh jelo Rebo, sembahyang subuh. Baris endah saq nyampah, jaq lumbar meken jok Bonjeruk. Beli pakaian, beli segala macam. Nemeng tah mulai sembahyang subuh, Allahu Akbar. Oleh ubian itu berencana lombekan. Nemeng baca Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Wah lampaq temeken wah. Taek wah montor. Hah? Nyangken baca Fatihah, wah lampaq meken jok Bonjeruk, taek montor. Nemeng ruku, dateng Bonjeruk. Nyangken sujud, nyangken belanje. Hah? Nemeng taek rakaat saq kedue, bis hasil belanje. Ruku saq kedue, berangkat uleq. Nemeng wah dateng jebak, nyangken tahiyat. Tame jebak, innaka hamidum majid. Nemeng taek sangkok, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Selesai. Sembahyang subuh due rakaat selesai, sembahyang apa, meken Bonjeruk selesai. Ya, sembahyang berencana. Ya. Girang berarti ke? Jaq tengater baris lowong. Girang tengater lowong? Girang. Sembahyang subuh. Jaq tengater. Nemeng dah mulai takbir, baca Fatihah, Pawon tipaq. Mbe to bawaq, mbe to cobleq. Ulinangen. Ha? Sampai beketuan kancen pire lowong. Sampai kesengitan bangket saq lowongan. Nyengke sembahyang subuh. Ya. Mbe jaq tenumbar baris, ie wah laeq tejulu nyengke sembahyang. Nah, niki menunjukkan bahwa pandangan zahir, pandangan batin niki dini lepas. Mbe jaq lumbar tebaruq, pasti tiang pelungguh niki terbayang leq batin, begambar. Ha? Jadi kadang-kadang ie sing ngeranjang, ie sing bejanjang, nyeken tidem ngeraos, unin saq oneq. Ya. Nah, ie ampun mangkin tiang pelungguh bertaubat, penenteng tiang pelungguh niki adalah maraq sekadi basen Imam Sufyan Ats-Tsauri, "Haza zamanus syukur wa luzumul buyut war ridha bil qut hatta antamut." Lain bebase Sufyan Ats-Tsauri. Taun lahir Imam Sufyan Ats-Tsauri tahun 96 Hijrah. Ndeqman lahir Imam Syafi'i. Imam Hambali ndeqman lahir. Tahun 96 Hijrah. Tahun wafat tahun 55. Laguq nyengken saq masih ketat dunie, masih rapi dunie, dengan nine masih bekelompok, nemen sugul dengan gede, wah saq bebase Imam Sufyan Ats-Tsauri, "Haza zamanus sukut." Zaman ini adalah zaman diam. Ndeq kuat lo ngeraos. Lain. Wa luzumul buyut, dan zaman ini adalah zaman tetap di rumah, ndaq sugul lalo. War ridha bil qut, dan puas dengan bekal, puas isiq sangu aiq, hatta antamut, sampai mati. Nah, laguq mangkin tiang pelungguh niki ndeq tao ndeq sugul, sengaq lueq keperluan, lueq hajat, lueq kesibukan. Pasti tesugul. Nah, laguq ndeqman tesugul, harus tao-tao sugul, jagaq pandangan adeq saq ndeq tegelincir, serempet-serempet dengan nine saq ndeq araq pakaian. Napi base Nabi lain? "Sinfani min ahlin nar." Araq due golongan termasuk penghuni nerake. Araq due golongan penghuni nerake. "Lam arahuma," aku ndeq uwah tiriq, base Nabi. Ndeq uwah serembinan siq Nabi. Mbe ie saq pertame, "Nisaun ariyatun, nisaun kasiyatun ariyatun mumilatun," dengan nine saq bepakian laguq ie bekelombas. Mangkin tao. Ha? Bepakian laguq bekelombas. Anggota, apa, aurat terbuka. Solah jaq pakian. Londres dah maten nae. Bilu. Laguq siq soeh dah tongket. Berarti bepakian laguq besengkaro. Nah, ie mangkin tiang pelungguh niki, ie nyata taubatan. Kemudian biwih. Amun biwih niki saq biase, maaf, Ibu. Ibu saq nike daye kene, ibu-ibu saq nike daye. Ie saq biase. Melinggih leq bawaq paoq kance lime, kance enem. Pampung, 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 pampung. Kadang-kadang baris leq ujung-ujung batu siq senggol. Ah, ie mangkin taubatan, biwih. Berembe entan mangkin taubatan, banyak-banyak berzikir, banyak-banyak memuji Allah. Sengaq biwih niki, ie lueq pengebis, Ibu. Paling lueq pengebis biwih. Amun kentok paling-paling araq 5 jute sebis. Triliun. Ye. Amun gelang paling-paling 10 jute sebis. Ime. Kemudian kerigi ime paling-paling 7 jute. Laguq amun tebanding mangkin biwih niki, ndeq araq pade kancen paling lueq sebis. Biwih paling lueq sebis. Ha? Ie doang leq pinumaq. Andi rata-rata mangkin manusia pembis sejelo beras sekilo. Berarti amun sekilo rata-rata sejelo, setahun doang 3 timbang 600. Besebis beras, biwih doang di umaq. 3 timbang 600. Andin berumur 600 taun, berarti 3 timbang 600 kali 600. Pira ton sebis biwih? Ndeqman kangkung pira telek? Ndeqman aiq pira sumur? Ndeqman gula pira karung? Ya. Paling weh sebis biwih niki. Nah, ya ampun mangkin biwih niki lantaran si weh sebis, adil lueq-lueq dan tepuji Allah. Kedian dan tekeraos. Pedas, Ibu? Hah? Lueq-lueq dan tepuji Allah. Lueq-lueq dan berzikir. No. Hah? Lu kadang-kadang niki daye. Hah? Iye lueqan pelunasan leq neneq ketimbang berzikir. Zikir neleq lime tolang. Zikir lime tolang, pengelengan lime terep. Ya Allah, ican tiang dam, ican tiang mobil Kijang, ican tiang boleh bale solah. Bagian saq mame, romboq selinaq tiang rezeki. Hah? Lueq. Tuh, zikir dan lime tolang. Orang yang banyak berzikir, sedikit berdoa, lebih baik daripada orang yang banyak berdoa, sedikit berzikir. Lueq-lueq tak tepuji neneq, Ibu. Hah? Sehingga dunia niki adalah taun ibadah. Sedangkan agama Islam niki adalah penuh dengan pujian, penuh dengan zikir. Napi yang tegawe mangkin bedoe zikir? Coba silaq. Nimin tengelor, pas nimin tamaq ni biwih, bismillahirrahmanirrahim. Hah? Nimin selesai ngelor, mana napi tebace? Alhamdulillah. Nimin temesari lepas otak, napi zikir? Bismikallahumma ahya. Nimin tuis araq zikir. Nimin tame jok masjid araq zikir. Sugul dengan masjid araq zikir. Sugul tame jok WC araq zikir. Sugul dengan WC araq zikir. Iye lueq zikir dalem agama Islam. Hah? Amun tak genem, insya Allah ibadah idup niki. Hah? Nah, iye ampun mangkin fokusan leq tiang pelungguh niki, uleq biwih tiang pelungguh niki harus banyak-banyak berzikir. Wabil khusus zikir tiang pelungguh niki adalah ngucap bismillahirrahmanirrahim. Napi yaq tegawe mangkin ade saq ngucap bismillah pas nimin pertame tegawe. Sengaq bismillah niki maknen istizan. Napi arti istizan? Minta izin. Minta izin. Amun te ndeq nunas izin uleq neneq, menggah neneq. Sengaq napi jaq tegawe leq dunie niki adalah milik Allah. Jaq tengelor nasi milik Allah. Biwih saq, apa, ime saq besuap milik Allah. Biwih jaq ngangeq milik Allah. Belong lengan liwat milik Allah. Tiang to tetampung makanan milik Allah. Nah, yang bertunas izin dengan Allah, tipaq Allah, ade saq teredaq siq neneq. Hah? Seolah-olah temuni ngucap nyengket saq ngelor, "Ya Allah, nasi niki pelungguh depe, ime niki pelungguh depe, biwih niki pelungguh depe, tiang niki pelungguh depe. Mangkin biwih niki jaq tamaqan nasi, bismillahirrahmanir," minta izin kepada Allah. Nimin temelinggih, minta izin kepada Allah. "Ya Allah, bumi niki milik pelungguh. Awak niki pelungguh depe. Mangkin awak niki jaq tokol, jaq melinggih uleq bumin pelungguh. Bismillahirrahmanirrahim." Hah? Insya Allah, ibadah segala macam pegawean. Pedas? Nah, niki adalah yang pelungguh harus betul-betul ade saq kembali kepada Allah, anggota saq 12 niki mangkin adin termasuk pegawean ibadah. Beweh niki banyak-banyak menyebut Allah, banyak-banyak berzikir. Ie kembe. Sengaq amun tekuat berzikir, napi jaq pujian, apa subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, napi juaq kalimat-kalimat thayyibah, tau keuntungan tiang pelungguh lemaq pas naik rasa sekarat. Sehingga balas Kanjeng Nabi, "Matan nasu ala ma ya'isyu bihi." Manusia mati berembe saq biasa irup. Amun biasa irup ibadah, jaq mati maq ibadah. Amun biasa sujud, jaq mati sujud. Amun mati, amun girang berzikir, insyaallah jaq mati berzikir. Amun girang nyumpaq, insyaallah jaq mati nyumpaq. Das, iye entan jaq matan nasu ala ma ya'isyu bihi. Manusia niki mati berembe saq biasa irup. Coba. Nah, ye ampun mangkin tiang pelungguh jari benteng utama lemaq niki sekarat niki adalah ndeq tao sembahyang. Puasa ndeq tao. Ibadah anggota awak ndeq tao. Cuma enggaq mangkin beweh tao ngeruit kena la ilaha illallah, ye memperbanyak jari benteng tiang pelungguh niki nyangkut sekarat. Insyaallah, amun tebiaseang diriq mangkin berzikir setiap saat, insyaallah lemaq mbe tesekarat dengan mudah mengucap la ilaha illallah. Nah, ini ampun para basa Nabi, biaseang berzikir, adeq saq mati berzikir. Kecerita. Araq dengan dini mati. Due jelo dini mati. Ini sebentar. Cerita dulu niki. Due jelo dini mati, Ibu. Isiq ngompeh dadi me. Tebaceang la ilaha illallah. Nyeken panggel jamaah keluarga baca la ilaha illallah, saq tonton. Dini mati. Yasinan pire kali Yasin tutuq. Nyangken panggel kiai. Ngeluh. Mun ketuan sebini. Ndaq kake. Nyeke saq masih irup. Napi pegawean nama kake lain. Angkaq dini mati lelah ke baca Yasin. Oh, ni kiai. Lelah baca Yasin. Hehehe, ni senina. Side doang ke barat, Pak Kiai. Dini cerita. Udah. Layak makake ni bisa masih sehat. Dia di balon toko tu dia. Kutang bang tipa ime. Akhir, wong menunjak, sugul jamaah. Adeq wayah anda sekarang tiga seninan, enggak boleh. Dalam. Betul. Ni menuah sepi dengah, mun tetamaq ime leq kutang mati. Hah? Hah? Bapak. Hah? Sabun ada balik ya? Di semen, di semen mati, tau. Nah, dia berpesan Nabi, "Matan nasu ala ma ya'isyu bihi." Manusie niki mati berembe saq biase irup. Nah, mangkin tiang pelungguh niki mewanti-wanti persiapan tiang pelungguh jaq mati lemaq harus mangkin siap dengan ucapan la ilaha illallah. Pas akhir umur, nyeke sekarat adeq saq tao ngucap la ilaha illallah. Das. Nah, niki wah entek lemaq sami. Harus sakit mau, tubu ilallah qabla an tamutu. Saq kedue, saq ketelu, saq kedue, ketelu, keempat, lime. Ha? Insyaallah. Lime dikit sampean hidayah. Hidayah saya sampean lime majelis. Ha, mungkin ya. Kurang lebih tiang mohon maaf. Amun araq lebih, jaq tiang jauh deh jok Karangnyangkong. Ini keadaan saya daya-daya. Namun kurang lembak tiang romboq. Berbahasa dengan toaq, lentaq tebalik, lemaq kemari. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Hah? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka as-salamata was-sihhata wal afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin وحفظ المرسلين، إلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم، وزينا بالحلم، وأكرمنا بالتقوى، وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، ونفس لا تشبع، وعمل لا يرفع، ودعاء لا يسمع، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. تعالى المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين، آمين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.